kampusu me bili pitali da kako će se zvat i ovi moj libar. Reka sam im libar Marka Uvodića Spličanina. To ka malo sića na libar Marka Marulića Spličanina, paper vatske literature. Ma ja nimam ti literarni preteži. Ja se ne mećem s Marulićem. Istina, on je Marko i ja sam Marko. On se rodio vod u Spliti, ja sam se rodio vod, pa smo oba dva Spličani. Ali on je pisa literaturu, a ja sam uvijek oti pisat medicinu. Ne bojte se. Nisu to nikakve doturske ricete. Nego ovako, ako koga zaboli glava, oli ga zažuja zub, oli je slabe voje, neka samo vazme ovi moj libar pa će mu sve proć kar u kon. I pisa sam i da sebe zadovojim i da se zabavim, a evo sada želim zabavit i vas. I ovi moj libar, skupi sam deboto, sve će sam biti do sad napisa. Jer bo bilo bi grijota da i ovo malo štorije o Splitu pojede izgubljeno. Znate ča ću vam reći. Jedi me to će ga svak jema kontra Splita. Svi na nas viću, svi galamu, svi na Split. Kamenuju ga. Ma, i opet, kad se trata čak od pametna za učinit, a najskulji od politike, svi čekadu ča će Split reći. Je li za demonstracijun, je li za prosi sun, je li za ča očeš da očeš, nima Splita do Splita. Časmo na ovom svijetu, časmo na ovom svijetu, časmo na ovom svijetu. Čovjek se upita, časmo na ovom svijetu, čovjek se upita. Kad su puna usta, kad se vino lije, kad je mavele fjorini, glende i šulaci, namisto uvijek da plaće, od srca se smije. Časmo na ovom svijetu, kaj je život taki. Časmo na ovom svijetu, čovjek se upita. Časmo na ovom svijetu, kaj je život taki. Časmo na ovom svijetu, čovjek se upita. Čas se more, kaj je život taki, dokle jednom lipo cvita cviće, dokle drugom samo drača niće. Čas se more, kaj je život taki, a čovjek mu svakom malo triba. Kad se rodi, ni na ramak slame, kad tegne sve crna zemlja, ne triba mu ni dva pašalja me. Čovjek se
čovi se upita. Čas smo na ovom svijetu, čovi se upita. Čas smo na ovom svijetu, čovi se upita. Paško moj, brži, ajde, okasnit ćemo. Ne mogu, poprčina je kao u rogu, noge ću slomiti. Poprčina? Joj, ti si mi muško. I ti jemaš gaće. Odnija te, džava, tebe i ko te donija u ovo vrijeme vod. Ajde, Bona, svaki tuka zna da je veća vrijeme o njihove ljubavi. Ma, di ćeš? Gren okolo kole. Ma, nećeš okolo kole. Ajde, vod, ovim putem. Jo, baš si mi pravi, botijun. Nisu ti boji nadimak mogli našli da su ga svi će on tražili. E, bolje je biti paško botijun nego mare oštruja. Hajde, proji prva. Prva ja. Hajde. Ma Bože mi oprosti, a će ono i uvijek gori svijeća u ona četiri evanđelišta oko me paškve. Vi znate mene i ona moja četiri sina. Matu, Marka, Luku, Ivana, Čajzara i Menzo, Vedu. Bože mi oprosti, evanđelišti. Bože moj, kako vas ne bi poznala, ima samo po dobru. Kako znate, mi živimo svi uzajedno. I pokojni moj bidni mate je učinite štamenat. Polovica da je moja. Ja, Dona Madona, ja gospodarica, prodat, darovat. A ja to opet sobom neću odnit, pa i to njihovo ostaje. Nisam više jedna mladica, a i oni mi u godine zalazu. Oni su svi jedan boj od drugoga ljudi na svom mistu i nikad se na njih nisam mogla požalit. Ne znam, Don Miho, kako bi vam rekla, četiri sina, ka četiri grada, a da mi od njih ne bude ni imena, ni simena. Razumim ja vas. Ma, zašto se do sad nisu ženili? A ča ja bidna znam. Eno, su uvijek u radu, u velikom poslu, ka za drugo ne maru. Ne govorim da su se sva četiri oženila, mada me Baranko jedan dovea u kuću nevistu, da mi bude desna ruka u poslu. Sve se razumi. Ne treba ti mi više ništa govorit. Evo vam jedan jedini mogući savjet. Posavica ni došla u vas. Bravo. Onda ga lipo i čuvite. Vi i nikor drugi ven vi, lipo im prikažite i iznesite im pridoči kako je od potrebe da se Baranko jedan od četiri braća evanđelišta oženi. Jemate pravdo, Miho. To će bi najboje. Na vi bar znate, govoriš, Jora Paškva. Pa im lipo prikažite kako od potrebe da u kuću dojde jedna mlaja ženska glava. Eto tako. Mislim da ste razumili i vi mene. Ma jesam, lipi moj šorkura, hvala vam na pametne besite. Pa pomogla vas majka Božja. Eto, zbogom vam, zbogom. Dravi! Veseli! Zdravi, zdravi, vi ste ovo oče, Rapaškva moja. Eto, jesana, ča mogu. Kako ješ, Rapaškva? Eto, moj Paško, onako. Pozdravite mi ona četir kandelira o sinov. Oću, moj Paško, oću. Zbogon vam, zbogon. Zbogon, i pazite na škale, doriš, Rapaško. Zdravi bili do mih. I veseli. Pajan Isus. Navike. Vas da budi, amen. Do miho. Evo, mi smo još to došli kako ste nam ono poručili. Vi ste kršćani? Si gospa, če smo nego kršćani? Samo nemoj tebe štimat, nego lipo razgovarajmo kao ljudi. A sti susaš. Vi živite u divijem braku.
Pa Stiku. Slušajte, Domiho, pa mi nismo divjaci, mi smo jedan pitomi ljudski svinj. O si, bistu si, Marija Paško. Ema, vi više ne morate živit u istom domu nevinčano. Vi se morate vinčat, inače ćete snosit posljedice. Posljedice? A ste gospod? No, ne možeš ti. A ko će dati ne za vinčanje? Čaj vama, ljudi. To je najmanje. Samo da vi pristanete, a ja ću se pobrinuti kod dobri ljudi, da vam se pomogne. A? A? Ča govoriš ti? Ja? E. A ja bi? E. Znam ja da ti bi. Onda? Jemamo li ča kontra? A ča bi jemali kontra? To nama ništa ne smeta. Za reći pravo, mi smo i dosta živili kada smo vinčani. E, jel? Čena je falilo. A koliko mislite da bi bilo troška? Hasti, gospod, to... Mama! Mama! Daću ti pet, znaš? Ne suzano to! Hasti, 100 miši u bumbaku. Sad ćemo govoriti, troška bi bilo, jeli? Ovako, ja bi doni moj šofal. Marineru će sam ga posudi kad sam bio u polu marinu, jeli, pa bi ga stavio do njezine kočete i eto oma imamo kočete o matrimoniju. A onda bi trebalo naći 2-3 kuma i 1-2 prijatelja pozva na večeru da se zna gdje je pir, jel? Za kumove se ne brigajte, to ću ja zamoli Remetu ili kojega drugog. Ma, ono. Ko? Koliko bi trebalo za večeru, a? A čujete, ča više to boje. A ovo, valjalo bi, jeli, kupi malo makaruni, onda sira za izgratat, makaruniman. Onda mesa, malo prašenine, jeli, onda vlaške kastradine, pa ono, s kiselim kupusom učinit. Gospod. Onda 3-4 demijane vina po 15 litri da se ljudi potle toga mogu napit, jeli? Zapivat i pirovanje ka gospod. Ne vidite nikad u crkvi. Jeli, je. Ja vas nikad u krčmu, moj Domiho. Ako ćemo pošteno, a? Dobro je. Morate poći ja. Ja ću sve uredi i kad bude, potreću vas zvati. Bogom. Bogo im, Domiho, i Bog vam da zdravlje. I majka Božja. Bogo im. Mare. Mare, recite mi, je li istina da vas vaš Paško tuče? Da tuče? A kad me ne bi tuke, mogla bi misliti da mu nisam drag. Ajde, dođi ti počunki, ajde. Bogom. Bogom. Ajde. Lipo sam ti kačovi, kreka. Da bi mi dvoje mogli živjeti kad dva bubriga u loju. Ali ne vidiš za gospod koju veliku ljubav čutim sa te, a? Sve je to lipo, duje moj. Nis ni ti meni marzaka, Bože moj, za onoca si malo ka strambast, da si malo kala štrauš. I za onu žicu će jeva ona Filomena moja. Filomena! Je, za onoca si malo ka neobisan. Za nis kako ostali ljudi. Za onoca u sebi ima suvit nisto ka ditinskoga. A, djadiva je i obiši ljudi. A, još ako pije u vodu. Kaže ti isto ka kadride, ka armeruni. Bre srca, bre duše. E znak, pre svega onega ča svaki čovjek. Ba ja, da ima u sebi ka ča ja jema. Još češće, ako jemam dva žmula vina u glavi, dvojam ti vižjevem bizbor. Je, zarec pravo imaš ti pravo. Sve je to lipo kad bi bila samo dva žmula. Ma kad bi mi dosad doma svaku večer pijan, a kako bi onda bilo, ha? Ostav se lipo vina i moja ti je kuca otvorena. Idite, fritore. Hvala ima, hvala. Ovi... Mate moj. I ti, Marko.
i Luka. I ti, Ivane moj. Ja bi vam danas otila ništo iskazat, ča mi odavna na srcu. Vi znate koliko vam dobra oče mater vaša i koliko ste mi svi isto dragi. Ja vas gledam, a srce mi reste kad vas vidim ovako čestite, vajale, radišne, poslušne uz mater vašu. Ma jema jedna stvar koja me smučije kad vas vidim kako živete. Živete ka četiro sičene grane. Došli ste to prilično u godine, ni jedan se od vas još nije oženi. Da vam se ime ne zatre, potrebno je da se Baranko jedan od vas oženi. Da ima svoju familiju, da mu Bog da dvoje troje dice, kako se stanje ne bi razmaklo. Ja sam rekla čajeva jalo reć, a sad je do vas da me poslušate. Ja se, majko, ženit neću. Kad nisam do sad, neću ni od sad. Došla sam ove godine, pa čini mi se da ženitba za me više nije. Neću ni ja. Živi sam do sad pre žene, pa ću i unaprijed. Ja isto tako govorim. Nisam na to misli, pa neću ni sad. Evo Ivan. Ivan je najmlaji, pa neka se on oženi. Kaća, mater govori, moga bi ima dvoje, troje dice, da nam stanje ne pođe u dile. Ja mislim da je to najbolje i u najpametnije rješenje. Ma, kako ću ja? Ivane moj, poslušaj braću stariju i mater tvoju, koja te utrobi svojoj nosila i svojim likom dojila. Poslušaj i neka ti, sinko, to ne bude zapovid. Ne triba da to bude ni sutra, ni priko sutra. Naravna stvar, ni priša, Bože moj, imamo vremena. Red je naš curu dostojnu kuće naše. Tako je, da bude čestita roda i kolina. I da dobro otvorimo oči koga ćemo u kuću dovest. Neka donese i dvi košuje manje, ma nek je na svom mistu. Da nas posli nikor prstom neka žije. Je, je, imaš ti prav, sve je to lipo i dobro. Ma kad bi mi dosta svaku večer doma pijan, to ne bi bilo lipo. Ostav se vina i moja ti je kuca otvorena. Eto, najvisije za obid pol litre. To ti je dosta i pridosta. A za obid moriš, tata. A ma si za večer hoće ništa više. Kad čovjek radi, trebamo i griposti. Oh, ma ne bi rekla da se bas puno muci su po stolariju. Bože moje, ono će mi donese tu, to i napravim. Kako za pokrpit. Koji tak, koji još žele tu, eh? A jesi li zaboravila moju faturetu, a? Ma koju to faturetu? Bože moj, ća ti godir od... Od vremena do vremena grenu pompu funebru, nosi mrce, eh. Ma ako ti je mala, ti ostav za veceru od obida. Dobra ti je i ta, eh. Gospodi mi, dobra ti je. A od subote i nedije? Sa to od subote i nedije? Bože moj, od subote i nedije čovjek gre u tovirnu da se nađe s ljudima. Da kućini partio na karte. Ne sada igre, vrijeme projde, izgubiš li, ali dobiješ, sve je isto, jer se igra za vino, pa pijedu i oni koji izgubidu i oni koji dobijedu. Oni pravi ljudi koji drzi idu do svoje zene i do svoje kuce, za njih je subota i nedija isto kako i svi drugi dnevi. Lipo stoji idu doma svojom zenon i razgovaradu se, Pošteno ti to govoriš, Filomena, ja bi na to prišta. Samo bi se onda jemala za ta dva dana, poveća doza. Marice, divojko, gospodskoga roda, ti ne peri robu pokraj broda moga. Bog ma! Bog ma! Bog ma! Bog ma! Bog ma.
jutro, šera Filomena. O, dobro jutro, šera Paska moja. Šera Filomena, vi svašta znate. Biste li mi mogli svitovat, ko bi mi mogao bilit ku živu, a? A ko je mogao to boje ucinit nego moj Duje? On vam se u sve razumi. Zna desetak obrti. On vam je kako niki inženjer. Postolar je, zna popravljat kare, zna pivat, zna pituravat. Glavni vam je o pompe funebre. O, on vam je i dobar tezak. Zna svirat u cesar. On vam je veliki artista. Ne govori se za ludu da je malo ala Strauš. A pametniji nego Bismarck, e? Niče ne, a Duje Strauš. Niti Duje Bismarck. Nego Duje Pompadour. Dobro vam jutro, kuma Paškova. Dobro vam jutro, šor Duje. Evo mi kažije, šora Filomena, da bi mi vi mogli piturat kužinu, a? Ma hoću, kako da neću, lipa moja kuma Paškova. Hoće vas Duje Pompadour. Učinit će to vas Duje Pompadour ka pravi mesa. Ne bojte se. Kužina će vam biti bila kasnije. Bravo, bravo. A poslije ćete mi kazati koliko je za trud i za japno. Ma lako, lako je za to, kuma Paška, lako. Hoćemo za jedan dan, a? Koli ste se ustali, šor Duje? Malenkos, malenkos. Bog im da pokoj višim mrtvima. A Bog im da? Baš im Bog da pokoj višim, jer bo su zaslužili. Bog im se svima smilova. Bog im da. I nauživali se raja nebeskega do sudnjega dana, a i poslije. A najskoli vaš pokojan mate. Koji je to čovjek juzak bi? Bog mu da pokoj. Bidni moj mate. A pametan je bijeka, malo ko u Splitu. Da je usta još 2-3 dana utrobi materinoj bi se za nje reklo ka za onega Kovačića. Da bi bi izašao pametnije vengo Sveti Jere. Bog mu da pokolje. Bog mu da. A je li kum Duje? A koji je to sad običaj da dilite blagoslove, a? I on i njegove mili pokojni roditelji. I njihovi roditelji. Svi se se oni lipo znali s ljudima ponit. U njihovi stari ti sam reći. Bije kao običaj, baš oko ove ure, kad bi čovjek o njih radi. Iznijed bokom kruva i vrci svina. Da čovjek čago založi. Bog im da pokoj mislim. Dojdite u kužinu. Duje, moj da malo založi. O, Bog vam da, zdravije, kuma Paška. Zna sam ja da ste vi jedna zlatna ženica. I da znate koji su starinski običaji ove kuće. Evo vam, tot, poslužite se i nemojte se škrbat. Kada ste kod svoje kuće? Hvala vam lipa. Hvala vam lipa, kuma Paška. Lipa i dobra, žira paška su za neto izi i cili ovi kru. A nisam mogu činit manje, nisam mogao dolit. Škužajte mi, ma je bi vas kad cukar pa me iša dolit da ni sam ne znam kako. Što je slako s njemu, pa za 100 puti blagoslovi kako ste ga lipo umislili. Ma govori vam žira paška, kad cukar ja. I mrzli bi ga ili. Ne bi vas stila uvridit, kum Duje, ma mi se čini da ste ništo puno izili.
To vi lipo uredite s mojim najstarijim sinom Matom kad se bude ticalo zaraj plaće. Nemojte biti uvriđeni, ma mi se čini da ste više vrijednosti izili, ven ste posla učinili. A imate pravo, to će vaš duje pompadur s Maton uredit. Samo još sam vas oti ništa molit. A ča to? A kako se niđe i vas ani kru, ostalo me je ka usuvo. Pa bi vas moli, ne budi vano zapovjed, još kafina u jovi vršić. E, a ja ću s Matonu redit račun. Ajde, lipo, i vajala kuma pašva. Bog vam da veselje i zdravlje vama i vašoj dičici. A mrtvima pokoj. Dobro, dobro, kum duje. Evo vama, grem ja upoje od nit mojim evanđelištima nobit. Ako vam bude ča tribalo vode ili ča drugo, neka vam da moja matica. Bog da pokoj mrtvima. Marice! Dođi, Marice, dođi! Evo me, Šorduje! Marice, je li ti kuma Paško rekla da mi daš ako mi ćatri? Vi ste čuli? E, brava moja lipa Marice, joj, kako će ti bokun curi, brzo će se udar, znaš? I svak će ti donosi darove. Isto ono kad je narodi ples. Želi daj, ča mi triba. A ča vam je triba? Kako će mi je triba? Donesi mi kruh, bokun kruh. A koliko da vam okine? Mi me hoće jedna druga će. On donesi mi cijeli kruh, a ja ću ga sam okini. Natuči ti tom duji pompaduru vrčvina i donesi ga. Ajde, lipo. Ajde. Četiri evanđelista. I reći da se i puno pozdravi. I da će se i oduje pompadur uvijek sjećati. Njiho je poštene kuće i njihovi stari. Bog i da pokoj višnji svima. Reći kuma Paški, ako ima još čađa vrati, ne odi će me naći. Aj, Bog. Zbogaj, Čerduje. Bog. Bogaj, višnji. Idemo, ajde. Ajde. O!
gotovo. Ajde, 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 moj lipi, ajde. Ajde, kragu, vrak ti piz od nja. Zdravi bili. A znate, ću sam vas otija pitat. A če to šori vam? Zašto se vi ne udate? Neću. Neću se udati. Ja ću poći u koludrice. E, a ja ću poći u pope. A nisam to znala. O, ka ne znam kako bi vam reka i ovo i ono. Jema bi s vam govorit kako smo ja i braća i mater naša jemali ka jedan naš razgovor. I ću sam ti reć, a ne lagat, a ovi razgovor se tiče vas. Mene. Ne znam kako bi vam reka, a voli bi cijeli dan kopat vengo ovako svan, 5 minuti govorit. I ovo, i ono, i druge stvari. Da su sve moje misli za vas, da mi niste mrski i da vas rado susrićem. I časan i očec ti reć, a ne lagat, da me vi razumite, jel tako? A kad vi kažete, bit će tako. Ivane moj, čo se zamisli? Jevo, majko, i braćo moja, jema vam se očitovat. Ja sam činio onako kako smo se bili dogovorili. I naša sam curu. Tova je čer Marina Šegovića Slujca. Cura je na svom mistu i puno me drag. Sine moj, Ivane moj, Ivanko moj. Ako je draga, tebi draga ime. A i opet ti je Vazimješ. Tako te draga, diš boje. Ja je ne poznajem. Ma joj poznajem oca kun Marina i materku Manticu. Dobro si naša, opoštenoga roda i kolina da boje nisi moga. A sad, evo ti ovo od braća. Pa neka ti oni dadu svoj pristanak kao pravoj braskoj ljubavi. Ne zovedu vas za ludu, Evanđelišti. A če? Oli niste zadovoljni? Oli se curi toj zar more ča reći? A če? Čemu čijite? Ja sam, kako smo ono, one nedije razgovarali, Omar ono popodne išao u kafu i to sam razgovarao s Kumeviskom Jerićem, će ga zovedu Gobo, oni će malo ka na stranu gre. Kumevisko, govori ja njemu, je li čer vaša Zoraka slobodna, ka jemali mladega? Moj kume mate, pitali su je niki, ma ja ne dan, ni Zora za svakoga. Mi smo se niki dan, mi evanđelišti ovi na čelu s materom našom, Paško našom dogovorili da se jedan od nas oženi. Čast kući vašon. Ako ćete i sutra odvest, eto vam je s blagoslovom. Ma bravo, Kumevisko, hvala im. Druge nedije govori mi Kumevisko da je njegova čer Zora pristala i da ja lipo dođem kod njih i s njom razgovaram.
I tako sam ja iša, i s njom razgovara pred ocom jon i materom jon. I u njih sam je tražija za kuću našu. Međutim, Ivanka nisam vazimja u justa, nego sam nju traži, Bože moj, za kuću našu. A evo, kako vidim, Ivanku je stvar drugovačije uredija. A sad? A sad sam ja to te izloženi i da sam riš svoju. I sad ne znam na koji ću se način izvaditi i ovo i ono i druge stvari. Nego vi. A ča ti, Marko, i ti, Luka, govorite? A meni se dogodilo isto kao i tebi. Vi svi poznajete Dujku Markićevu. Čer Fabijana Markića, ja ima oni vrtalo koju. E, tot ona zalije kupus i ja je pozdravljam i govorim i ovo i ono i druge stvari i pitan je... Jeste li sustali, Dujka? Nisam, šor Marko. Još bi mogla i tri puta veće vrtal zalita da se ne umorim. E, lipo, lipo. Nego vi, ča sam ono oti reći, a ne lagat, bili vi, Dujka, pristali bit nevista materi mojon? A ništa, ništa, Dujka, nemojte se vi sramovat. Poću ja razgovarat s ocon van i materon van. I materion i otacion omar su pristali. A vi znate koji je to svit, koja je to čestita kuća. A ča se cure tiče, ja mislim da je onako uzorite i nima u Splitu. Čvrsta je i brza ka vila raviola. I ja sam učini istu pogrišku ka mate i ka Marko. I ja sam za kuću našu, naša curu. To vam je Domina, čerkuma Joze Krstulovića. I njezini su pristali. Lipo bome. Je, je. Mhm. A ča mene gledate? Oli sam ja ča kriv? I tako smo nas, četiri brata, dali četiri razne beside. I da sam ne znam kako ćemo se sad izvući. Ni sam Bog to ne zna. Ja bi voli da me u crnu zemlju zakopadu, ven da poreknem besidu koju sam dao. A ja bi voli da me sinje more izi, ven go da me ko pita koji si ti čovjek odriči. I ja isto tako. A, bome, ja isto. Drugega puta nimaš, jora paškva, vengo da se sva četiri oženu. Ema, neće i ni bi krivo, a? Jer bo je svaki od njih izabrao ono će se njemu činilo da je najbolje. Hoće reći da je tako od Boga određeno. A onda neka se Božja vrši. A eto, more i bi da je tako bilo od Boga određeno. Ma oklen sva četiri skupa. Tegnima. Ovo sam postoji u Šarvala kad sam bio u Marinu, u Polu. Evo na, Mare moja, sad jemamo ovo sveća jednoj juskoj čeljadi triba, je li tako? Jemamo sad ovod i spavaću sobu, i kužinu, i tinjel, i sve. Je, Paško moj. Sad bi samo trebalo da se lipo viđa. Mače, on je i tebi udrilo u glavu noće, reka kurat, a? Kada mi nismo i dosta živili u slogi ljubavi ka goluba dva. A jesmo, Paško moj, ma? Ma. Bolje bi ti bilo lipo da greš do litru vina da ti se tvoj Paško rekupera. On li viš da trudim, ženo Božja? A to, ča se vinčanja tiče, to ćemo razgovarat ti i ja u daljnoj budućnosti.
budućnosti. Hajme! Čaj? Hajme! Čaj, Baško! Ča sam učinio! Ajme, meni oženi sam se! Ajme, meni oženi sam se! A ti što? Često bar pobjegli? Nisu mi drage one dvije čuke oko mog. Maj, dobro, dobro. Mama, moram da oni 10 fjoriniće sam obeća skupi za pir. A je? Evo je za kupi malo kiselega kupusa kaj stradine, buku kruva i 2-3 demejanice vina za napise. Domiho, doću ja opet u crikvu. Šest fjorini dopisan o pope, kaj i potroši na ženiću se jope. Ajme, časa načinja, ajme, meni laj samo ja, ajme, meni laj bomo ja. Bog je tako ti. Oženit ćete se sva četiri u jedan put. I ova naša kućača je do sad bila ovako mrtva. Di sam se ja digod bojala sama po kući jodat. Eto će lipo oživit. Skupili ste skorup cilega Splita. Sveća je najboje pokupili ste. I lipo mi u kuću dovedite sve četiri neviste. Ali, majko moja lipa, ja nisam razgovara s roditeljima. Ka moja starija braća. Ja sam samo ništo malo ka natuknija s mojom Marijom. Ništa, ništa. Ja je ne poznajem. Ma jom poznajem oca kun Marina i mater kun Anticu. Dobro si naša. Opoštenoga roda i kolina da boje nisi moga. Sutra ću ja poć na lučac u Šegovićevi i pitaću curu zate u njih. Jutro. Izvolite, komodajte se, sedite. Komodajte se. Kada ste u svojom kući? Hvala lipa, oću, oću. A kako ste? Puno se nismo vidili. A čačete, posal svr posla i vrime biži. A kako vam upoje gredu posli? Hvala lipa, ni loše. Kupus nam je zapravo rečića je lipo ponija. I u nas ni loše, ni loše. Aj, kaštradina nam se lipo stavila.
Je li tako, Antice moje? Tako je, tako je. E, jemali smo dosta lozija i driva u masline, pa mu je to dalo oni lipi vonj. A, je li tako, Antice moje? Je, je. E, a i prajac ni bi zabacit. Vengo, kuma paško, a je li vajo živ oni stari tovar? E, je, je. O, vridno je dobro to živče. Vengo, kumantica i kumarine, ja sam evo došla ubrat najlipi cvit iz kuće vaše, čer vašu, koju ste gojili ka cvit u pitaru ča se goji. I ja sam evo došla ubrat oti cvit i ovo i ono i druge stvari. Došla sam ga ubrat za moga sina Ivanka. Ona će s njim svo blago na svitu uživat. Ni igrač, ni noćar, ni prosukanac, vengo ščedi i nearči. Moj sin Ivanko, ma to vam je cvito čovjeka. Ne da govorim ja koja sam mu mater, vengo će vam to svak kazat koga poznaje, a svak ga za take ga poznaje. Dobar. Ka kruća se i na svom mistu je bogojuban, bogobojeći i bogobojazan. Brez malicije, ne zna čaje beštimja. Najviše ka mu se tova rostina da će mu reći da mu miša u bumbaku ne grebe. A vajan i jusak priko načina. A snažan, zdrav, kao ona česmina. Pa će ona uzan pristajat ka krajica jedna i ovo i ono i druge stvari. Sestro moja, ja sam došla da dam besidu i čekam od vas besidu vašu. Ja dajem moj pristanak i moj blagoslov. A tu je i otac, pa neka i on kaže svoju ka starešina kuće naša. Pravedno i dostojno. A ča vi, kun Marine, govorite? A ča Antica reče, a ja pristajem. Onda je gotovo. Valjalo bi i malo pitat, a ča ti, File, govoriš? Reci, File, dite moje, reci materi i ocu tvom, a reci i materi od čovjeka tvoga budućega. Pristaješ li? Ja ne govorim ništa. Dobro je, gotovo je. Mala je pristala. A kad bude u nediju posli mise, lipo ću dovesti moga sina Ivanka i mi ćemo onda curu zaručiti i pridati on zlato. Tako je. Mi vas u nediju čekamo. Onda zbogovan. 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 U nediju, evo nas. E, lipo ćemo vas ispratit kuma pašu. Hvala. Čas je me izpekla. Ime, meti malo... La, ne, dobre. Aj, sad pinke ću vruće. Ajde, jedne i druge, jedne i druge. Tako, tako, ajde, dosta, dosta, ajde. Filomena moja lipa, danas ti ja grenu maskere. Debo to sam zaboravio da je danas zadnji dan karnjavala. Ha, dobro. Evo, kupi sam... Ma ti je ga metnija? Evo. Kupi sam i nos. E, a ti žbudet. Boj, ne. Bogu stare brnjice, čakot, šakete i traveršu. A priko glave ću staviti jedan tvoj šudar. E, svi ćemo se lipo naš u koju ostariju. Ne moreš ti bez ostarije. Ja, ti ću pojiti. Hodite voja, ma mi ne dohod doma pijan. Ma ča je treba govorit? Kada sam lud, a? Oli grenu maškere da se opije. Ukoljuću! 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 Čukilu! Mi pozdrav!
Ante! Duje! E, Paško! Ali nisam rekao da je. A govori li? A da govori tako kak ti, oba bi mu zakrenija vrato. Zadovoljan. Čini mi se da sam najsretniji čovjek na svijetu. Najzadovoljniji. Lipo ću je u nediju pitat. Gospodice, srce moje, srce vaše, kano brštan u ljubavi spleteno je. Ja pitan za ljubav moju, odgovor i pristanak vaš. I onda. Lipo ime Marija, Marija, Bog je živija. Mnogo lita, sretna bila, bila mnogo lita, živila. Ma čekaj jedan čas. Ma ti sve govoriš Marijama, se ona ne zove Marija Vengo File. Ma nije, majko. To ja sigurno znam. Ona se zove Marija Bome. Marija, a ne File. Ivanko moj, fali si. Nisam fali. Omar, čim sam se u nju zagleda, dozna sam da se zove Marija. A i prijateljice Bome, i svaki tako zove. Ma kako to more bit? Nima po ure da sam bila tamo i lipo sam čula kako joj mater govori File moja, dite moje, a Bome mater najbolje zna kako joj on se čer zove. Ajme, sam me došlo ništa u glavu, ajme, majko, falili ste, majko moja. A ča sam to falila? Ajme, majko, falili ste. Jema na Lučac dvoje njizića se zovedu Mariji Šegović. Jedan je Mariji Šegović rečeni bajmok, často i malo više svetega roka. I vi ste u njega bili i on jema tu čer filu. Jema jedan drugi Mariji Šegović rečeni Šurut, často i ko svete Klare. I ovi jema tu čer Mariju koju sam se ja zagleda i koja me draga. A za tu filu bajmoku šljane Mari. Gospe moja. Meni, majko moja, ma čo ste mi to učinili? Sinko moj, Ivanko moj, ti si kriv, ča sam se ja zabunila. I ovo i ono i druge stvari. Ma kako sam ja to kriv? Ti si kriv, jer bo vi od današnje mlajarije zovete ljude onako kako se oni pišu, a ne onako kako i narod zove. Da si ti meni lipo reka, ajde te majko u Šurutovi, ja bi bila išla tamo, a ne bi bila išla u Bajmokovi. Ma vi hoćete sve po modernu, pa evo, izašlo naopako. A sad, majko moja? A ča sad? Kako će se to uredit? To bi valjalo popravit. A kako ćeš popravit? Ja ne znam. Ma ja volim onu Mariju, a za tu Filu ja ne marim. Osuđujemo krvnju za sva zla času se dogodila ove godine. Na smrt! Osnju!
besida je besida. Ali majko moja lipa. A ča bi na svitu bilo kad se ne bi doslušali roditelji? Ti se, Ivanko, moj lipi, smiri. I neka ti ta Marija izvitri iz glave. A ovamo ćeš naći curu dostojnu. Pa iako more bi ni lipa ka ta Marija, ali posniza dugo, cura je na svom mistu i očestiti roditelji. A ča se ljubavi tiče? Lipi moj sinko, lipi moj Ivanko. Ljubav će doći s vrimenom i ovo i ono i druge stvari. Vidi se po materi da ni prosukanica. Jer boku mantica ni ni dvozdila ni dvoguza. Znaš i sam. Znam, majko moja. Ma... Kad se vinčaš, kad ti počne raja dicu, sve će poći u redu jer bo ćeš jemat svoju familiju. Smo na ovom svijetu.